Ah ben, je suis présentement en pleine rivière. Je suis présentement dans le milieu de la rivière, comme on peut dire, presque dans le milieu de la rivière. On peut dire que je suis presque dans le milieu de la rivière, mais si je vais plus dans le milieu, l'eau elle monte. Fait que c'est merveilleux. C'est tellement rafraîchissant. Moi j'ai du plaisir en masse pour vrai. J'ai du plaisir. Je peux pas m'en donner que ça. C'est merveilleux. Ça fait du bien, c'est rafraîchissant, oui. Puis, c'est ça, là. Ouais, on peut dire, je suis comme un peu au milieu de la rivière. Bon, ben là, on peut dire que je suis vraiment l'ami de la rivière. C'est merveilleux. Fait que c'est frette. C'est frette. Mais à part ça, c'est bien carré comme ça. Hein? On s'en cachera pas. C'est bien parfait comme ça. Puis l'autre, il pensait que j'étais en pêcheur. Mais pas bien.